No, rozmawiamy z Piotrem Boreckim, który też odwiedził Kraków. Byłeś od początku? Nie, od początku nie byłem, bo właśnie szykuję się do zawodów w sumie i musiałem zrobić trening, dlatego przyjechałem tak po 15. A, na imprezie będziesz dzisiaj? Na imprezie raczej mnie nie zobaczycie, bo po prostu... Trening. Tak, liczcie nie. No muszę aeroby jeszcze wcześniej zrobić i po prostu położyć się spać, bo później trzeba rano wstać, tak samo aeroby, więc nie zobaczycie mnie na imprezie na pewno. Okej, nie zobaczymy Cię. A powiedz mi, gdzie teraz będziesz startować? Gdzie Cię zobaczymy na scenie? Najprawdopodobniej za tydzień w Kunicach. Tam będą eliminacje do Mistrzostw Europy juniorów. No i zamierzam w kategorii plus 75 kg. No, aktualnie tam waga to jest tak 87,5 kg. No jeszcze nie jest stricte startowa, ale jeszcze mam 1,5 miesiąca, także myślę, że się wyrobię. No już kostka na brzuchu jest, także myślę, że dobrze będzie. Jak pamiętam Cię rok temu, to byłeś taki szczupluteńki, tak, no w porównaniu dość... Ile kilogramów przybrałeś od tamtego roku? Od tamtego roku, znaczy na zawodach w grudniu jeszcze, na Mistrzostwach Świata ważyłem 69,5 kg, no to aktualnie teraz jest ponad 17 kg na plusie, także jest dobrze. No to wynik imponujący wręcz, można powiedzieć. Super, dziękujemy Ci za wywiadzik i zapraszamy dalej na imprezę. Rozmawiałeś z Robertem, już miałeś okazję? Tak, miałem okazję, nawet zrobiłem sobie zdjęcie, no trochę jeszcze rękę ma większą ode mnie, ale spoko, jakaś kwestia 2-3 lat, także powiedziałem mu, że się spotkamy na scenie na pewno. A zapytałeś się o jakąś dietę cud, czy coś w tym stylu? Nie chciał zdradzić, powiedział, że jego ręce są takie duże, że no nie może zdradzać, bo za dużo by było takich ludzi. A, no nic, dziękujemy i do zobaczenia dalej. Lecimy dalej. Jeszcze chciałem się zapytać, bo masy nabrałeś, imponująco, a powiedz mi, przez ten rok trenowałeś sam, czy ktoś Cię prowadził? Zdradź to. Znaczy, cały czas uzyskuję porad od swojego kolegi z Dąbrowy Górniczej, Kamila Gołdysia. No, niefortunnie w tym roku nie udało mu się na Mistrzostwa Polski wystartować, a miał bardzo dobrą formę. Na Kunicach na pewno go zobaczycie, mimo tego, że już sobie pojadł. Tak, to bardzo dobrze. No i oprócz tego jeszcze trener z klubu, Jerzy Szymański, który też mi bardzo pomaga, i Alicja Matwi, z którą ćwiczę układ. Obecnie teraz będę miał inny. No i tam trener Leszek Michalski też zawsze jakąś cenną radę mi poda w ramach pozowania, czy dobrze pozuje, czy nie trzeba jednej ręki tam unieść wyżej, czy po prostu wszystko jest dobrze.